Moni nde munkhani zina president wa ku Uganda Yoweri Museveni akuonesa ngati akuyesa zida wayankhula modabwisa ponena kuti nyanja ya Indian Ocean ndi yake. Iwo ngakhale ali landlocked kunena kuti alibe nyanja pafupi. Kenya ndi imene ili ndi access to Indian Ocean, akuti nayenso Indian Ocean iyo ndi yake, ndipo Kenya ikuyenera kupereka access kuti iwo azitha kufikira pa Indian Ocean ipo ndikugwirapo ntchito zawo. Wanena kuti kupanda kutero kutsogolo kuno kukhoza kuzakhala nkhondo. Nde maiko amapambana ndipo amatukuka kakhala ndi access ya ocean kapena nyanja. Nde akuti ndizofunikira for chitetezo as well, kunena kuti maiko enaso akhali ndi njira access to nyanjayo. Koma akenya ayankha moupeza eti mosafuna kuchita increase ma tension chanchani. Nde koma akuti chimodzimodzi nyumba ya upstairs kunena kuti just because wina ali pamwamba wina ali musi doesn't mean kuti amene ali musiyo ndi amene akuchita oni property yonse kapena land onsewo chilichonse ndi chawo, malowo ndi awo. Nde nayenso Indian Ocean ndi yake. But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future we are going to have wars. In the future we are going to have wars. How can you say that you are in a block of flats, that the compound belongs to only the flats on the ground floor, that the compound belongs to the whole block. All the flats are entitled to the compound. Yeah. There's no way you can say. So me, I just watch these people. You are really endangering yourself. How can you have a situation like this? Uganda is landlocked inside here. But where is my ocean? My ocean is the Indian Ocean. So, no, it belongs, really, me. I'm on the top floor of the block. And then you say the compound belongs only the ones on the ground floor. This is madness. So that's why I say, you people, you better unite economically for the sake of prosperity, if you want prosperity.